Jihad yaradukuriye inkoni ku gishitsi yababwiye ati ivyo mwadukoreye ngo rero mu yashire mu isaho ngo ibintu mwadutwe navyo twese ko tumeze ariko mwebwe umutima w'urukundo mufise mu bubandanye erega we naho yavuze nabi erega we rero wivuze mu rufasoni wivuze neza mu kirundi we bivuze mu kinyarwanda abseton yiwe turabizi ko ntazi kurya umuntu yafashe Belle nice mu kiganiro cyo jana gikurikanye bien kandi agiwe haciye nk'imata nk'icumi bagishizeko gukaya kecuru wego kaya kecuru ka satubi muno kuri ngo niwe mukobwa wambaye atabikora na make up ibaze vraiment kuvuga ngo Belle nice nabikora na make up ibaze naramubona ari na make up akoresha naramubona ari naturel naciye ndamuranda avuga nti jari rero nubwo uri mu mizirima wabivuze waborewe abarundi ufise urukundo mugo tweretse ko mengo atugaya turakwihindwa kuya kwinzoka sinda kubesha ngo mgo ndari n'umugani ngo uvuga ngo utazi umukunda murunda munzu ndakugize ukuri abarundi turakwereka tugukunze turabikwereka tuti naho woba hehe nubwo twokumva kuri mwibarabara turatora ideni tukaja kwagukura Jihad kuca fata umuririmvyikazi sivyo mu Burundi hari abantu bishe mufatira ku citegererezo ukaca umushira down hajya ari abantu bibuwa wikuyeko Monia abantu batanguye kureka kumwiyumvamwo igihe cige cyo mu Rwanda avuye mu Burundi gusa mu Burundi Monia cyata icizere mu Barundi donc Monia nubwo afise indirimbo ziri quality arafise ukuntu nyene indirimbo donc zitazunguruka mu bantu ntizitembera ngo zije mu bantu aziyumvemo kiretse ko indirimbo yiwe iyi February agiye mu bantu of course Monia akwiye kuraba ikintu cyose cyo tumagarukana abafana yatakaje nico kintu gikuru nirukire cyane gusohora indirimbo nziza ngo yiruke gusohora Fizzo menya ko indirimbo niba tuzoyikunda kubera Big Fizzo ukeneye kuba on time keneye kubona bya biganiro bigezweho keneye kuronka ama exclusive y'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye keneye kumenya exclusive z'ibintu byinshi bigenda biraba muri industry y'umuziki wacu canke mu bigiye bitandukanye yibera mu gihugu cyacu cy'u Burundi na cyane cyane ku bantu bumva ikirundi canke kinyarwanda. So guys ndakwakire kuri Buja Town TV utarakora subscribe nagutumiye kora subscribe kuri Buja Town TV kugira ngo bashe kuvyironkera vyose ku mwanya kandi muri uwo mwanya nyene ubikeneye. So kandi baramutse cyane abakozi muri ko muratukikirana this time nibaze yuko ngamaze kubona ama image atangura ndi kumwe na Davis Moraliste canke Moralize Moraliste ako kantu ka liste umengo nyene ndakamenye journaliste stage kuntu nyene tu journaliste akandi na kari féminin au fait mengo kaja mu bintu biri féminin ukuntu oya just mu journaliste burabizi ko nta nivyo noshobora ibintu byabo baziki nshongora oya reka ndakubika nshongora ibintu by'ubu journaliste sikwera ngo manga amajambo ngo muvuga kwa ibi bintu vy'ama introduction mutangura kwa jero urari jimze nubwo ngora rap umengo mfise amajambo menshi nashobora presentation yawe yo citangura uko nyene oya jago no mugado mviriza rero dusuka fise ubutumira mesuko uko bimeze nuko nyene mu vyakira kunye oya ariko bimeze ega n'ubundi l'essentiel abantu niba bakeneye kumviriza irya presentation muga harabayikunda kandi hari igihe hari umuntu agukubitira mani presentation ukumva ati vraiment gasubiremo kwenda kumvira gasubiremo kandi niro tushe hari umuntu agwa presentation akanakubwira naho uvuye n'umwanya wahavuye ni hari umuntu agira ibintu kuvuga kandi no mu Burundi baje biyayo ni bon mu bikore vraiment byaturyohera biri update bon urumva yuko umuntu mugomba muyage akuzi kw'ibintu canke kandi gukurikirana n'akazi arimwo ari fier nako yamaze kwagira umwuga igara umuntu akuvugisha mu kiganiro kumva ati cyawe nuragira shwa kandi tutangure ngo ni Davis Morel twamenye cyane ku ndirimbo ya Ziraje ariko mwana shana kuri na DJNC antuka ni indirimbo yamenyekanye cyane imbere yuko inasohoka ni indirimbo novuga ati yabanje gutrending ari cover
Tureka kurana ikiganiro kuri Bujaton TV haraheze peut-être nka 2 mois ego 3 mois kwa twakuranye nkireza kuyisohora ya cyane 3 mois no muri shooting iwe nari mari yash niwe mukobwa yaje vuba mu journalist guys yari nude naranumiye yaraboye ariko ibyo bigabo Ntabwo ikiganiro cyashe ndamukiriza ariko baradukurikirana muri kano kanya bye ni fresh sana nyeretso ya nta birenze kwiki cyane cyane hari abantu benshi bagiye baribaza ibintu byinshi kugira ngo tubandanye n'ikiganiro cacu bagiye baribaza ibintu byinshi gisohora cover ya ziraje indirimbo ziraje cyo dusangana inzoga n'inyama n'ukuri bijya bisigura ko icumviro cawe atari cyo wanje wamaze kutwereka ijya mihwima oya iri foka ni industry kintu zava mashoki ya iri foka umuntu donc urabona n'umuntu ari umuntu akuvusanga kuvuga nabi sivyo mu gihe rero je nta kwegereye nka nice guy ngira ati none sister wacu je numva utuntu tumeze gute none bimeze gute sishobora kukumenya ko ukuri n'ukwanyene ko ya kuri mu muntu nama ndabivuga jewe kandi jumbesha ari wowe wabinyibwirira naco bintwaye kuko nubo wambesha mugiye inyuma yo kumbesha wewe nkazovyumva hanze ntundi urinza nkavuganire wewe rero turetse n'ivyo ukora ariko nakandi kaho akarusho watwitse duara kuja bavuga ngo mukunye ngo ni sadunda bien wanambesha nakwiyarije ukuri exagere ntashase ukumva hanze hagerera abantu bose mama nashaka ndababwira ntireka ndaborohereze ndabashirira aho bashaka rero nanje narahabonye ntihagagire bro c'est inacceptable ivyo bintu vraiment zuzuye abantu wese kwiyumvira bya bintu ngo ewana hajya hanu kabisa warudu umva amaze kubona kujya kuntu bavuga ngo wakojeje agati mu ntozi ewe mukunda kuvuga ngo mukora ibintu bitunguka narabonye abantu bakunda bitunguka no kuri kwa ngo abavuga ikintu rimwe amugaje twiga bagaca bacumba inshuro 5 utanavuze ubikora akantu gato akantu nkakajya moral uzosaba kugakora inyuma ndakubwiza ukuri uzosaba gukora akantu nkakajya inyuma y'imyaka 5 nije ndabikubwira gusa rero abantu benshi babimbwira ngo baratubeshe twaramaze kuba dessus oya nitwo ntimwabaye dessus aho mwabo abantu benshi donc umuntu ugiye kubira utahura ko ico umuntu akubwiye donc ico umuntu akweretse bitandukanye n'ico akubwiye kandi urabizi mu mico y'ikirundi ndashaka kubwira ikintu ntucumve gatugende gutawitahurira ivyo wawe wishakiye mugihe uje kumbaza ntaco ndakubwira nti jewe byari bimeze uko kajya kantu kari kameze uko ndashatse kuvuga iki mugaga ugasha usanga ati koma ntatahuye kari ivyo kandi wowe yumva ibindi bintu ivyo biri mu bintu vy'imico n'ikirundi n'akaranga vy'uburundi turi muri abantu bavugira mu migari kandi bavugira uko yo kumva no azi kirundi cyane muko murayaga umegari kaca mu rumonge ariko aje Gitega gushika biragoye cyane gushika biragoye aho hantu niyo mpamvu rero urinda gusobanuza ya ivyo nivyo bintu tumenyereye ku bantu b'abarundi canke abarundi kazi ifo kubabwira ikintu kimwe babitabuye kure ivyo bashaka amafu yako tutabinginga na cyane hari n'abandi bacavuga ngo sinahi wawe natugi wabo Davis Morale muri no mwanya muri no miss industry y'umuziki w'igihugu cy'u Burundi uri kwibona gute industry kabisa ni ashira vumye niyo ya mbere ryoshe nyene ahantu uja ku rubuga ukavuga ati kanje guterama apana ni uzicukwa n'ubudafite ubufise tiro mu ijoro kuri kwa mwe nubwo wabuze tiro mu ijoro oya vraiment ushuja guteramira muri industry ndani utumuvuza faible ya big na umuvuza faible jere ngunda kuvuga ndi fake wewe numvise uririmba ngo ndi fake no ko ngunda biririmba kuva kera yego je ako kaboro nikaranja mu ka faible mvuga ndi fake uri fake ari sinzi gituma ngo mvuga ngo ndi fake oya rega umuntu avuga ko yivuga ko amezi ndabizi kandi si kuvuga ngo sindabizi ko bavuze faible mwasanga nyine kangiyemo ndi fake ya nyine muyivuza kabura kera ariko kare ka video wakabonye gute video ya Monia indirimbo faible kirabica bigacika hano gati indirimbo nziza cyane turetse ko Monia twakuriye muri quartier zimwe kuno munyamusaga twakuriye mu quartier imwe mugabo
ntitwigeze tuvuga ngo tube abagenzi na Monia ico gihe cyose oya kubera ko je sinakuze nkunda abakobwa je sinakuze nkunda ngenda n'abakobwa cyane ngo tugirane imigendanire cyane no tugize imigendanire yaba ari umuntu wo kwishure nzi ko duhuriye kwikaye byo kwishure nyene mugabo mubona agenda nanje akambura ngenda nimba bishitse tukaramuka mugabo makuru yo nishabuza ko ndayamenya canke ngo ikibano nyine bakimenya tu cyane kira kwizanira sima kuje kukirondera kira kwizanira ya turese ivyo ko tuba tuzinanye Monia reka ndamushira mu bakobwa ba mbere mu Burundi bakora video nziza of course ico kintu twocemeranya ko ndumuririmbyi mugato twocemeranya ko nta muntu umwe azoza guhariza Monia indirimbo ziwe ama video yiwe quality a part de ça je kindi kintu namaze kubona ko arazi ku acting donc arabizi sivyo nico kintu twemeranye kuko umuntu yakoze ikintu ciye tukivuge yakoze ikintu kibi tukiramubwire akimenye kari kintu azona gisubiye muga Monia ari mu bakobwa ba mbere mu Burundi bakora video nziza sinovuga ngo muri Afrika ko abo mu Burundi muga mu Burundi wacu afata nimero ya mbere sinibaza ko undi mukobwa afite video nkaziya za Monia ahubwo nta n'uhari nta mukobwa akora video nka Monia Fleur mu Burundi ucumba ariyo nta uhari Natasha sasa Natasha nakora ndego bro ndavyemeye ivyo bari ni babiri katufute kari babiri mugana nashise naramwibutse because Natasha n'abantu bo muntu ntakunda kwibuka cyane cyane uri muri babandi batamushira mu baririmbyi oye kandi aririmba ndamushira muri ivyo ko aririmba ya mugabo wako gusa biravana kuruma umuzi cyane cyangwa umumengo ibintu vyo urabibona cyane bigwa bisikira sinda kubibona kuri indirimbo za Natasha ndaziraba zimwe zimwe mugasi cyane no kuri menzi ko atavyazi canke karirimba bitako oya ni kubera ko jewe atavyo ndaba ko jewe dofate ndirimba ibintu nyene vy'aba gangster birangora kuja kuraba indirimbo z'ibigori ngo yishije je ndirimbo ndayiva na titre ko indirimbo gucumba ivyo sinja kuraba bambora umengo ni fake ariko Faible warayiravye Faible ndageza kuyiraba ko because ari muri legend ndageza kuvuga ni harimo legend and then hacajamwo na wa mwana wo mu quartier nategereza kuja kuraba urumva twabonyamusaho turakundana ntegereza kuraba nkavuga nti video yo ndazi kari neza kanje kuraba rero numve donc Monia nubwo afise indirimbo ziri quality arafise ukuntu nyene indirimbo donc zitazunguruka mu bantu ntizitembera ngo zije mu bantu aziyumvemo kiretse ko indirimbo yiwe iyi Faible yagiye mu bantu of course kandi gitona yagiye mu bantu tucemeye ariko na Big Fizzo ni Fariaz nabitumye indirimbo za Monia nawe nyine antwara ziri mu bantu kandi kibuze ko akora indirimbo nziza kandi zimwe amajambo meza kandi aririmba neza mbwa ntizija mu bantu wibaze ko ari kubera iki indirimbo ziwe zitaja mu bantu si ukuvuga ngo ni kubera iki je ngiye kubiraba Monia abantu batanguye kureka kumwiyumvamwo igihe cige cyo mu Rwanda avuga ibintu by'u Burundi ngo si Burundi Monia cyata icizere mu Barundi nukuri sino kubesha icizere mu Barundi Monia caragabanutse kubera iki rya jambo kandi ntidushaka kumenya ngo yarivuze gute ngo yavuze ngo kuko ntiwoje ntiwosigura umuntu wari wese ngo je nashatse kuvuga iki muri gitangajwe imbere y'abantu vraiment abarundi turabantu nubwo dukunda ivyacu nubwo dukunda ivy'abandi basi bavuge neza aho uri na cyane mugiye gushiramo kandi kantu gerageza ushiremo na hakantu ko kwerekana ko uhari no ku ruhande rwabo kandi uri mu ruhande rwabo dufise abarundi baba mu Rwanda iyo bashitse ino baravuga ati twe n'ukuri turabarundi mama wacu canke papa wacu avuka ino twakuriye aha bitubajije ariko tutabajije ko babivuga nyirangaje ya bien babivuze neza nahari kandi baguma babagirane of course kweki ntibaca bafata ngo Rwanda ngo umva ntibabivuga nabi jehero sinzi Monia nyene niwazi kuntu yabivuze niwazi agiye kuraba kuntu yabivuze no ducamenya ko abarundi bamufashe nabi ko abantu bose je abagenzi banje bose bambwa ati Monia no ko yaririmba neza na video zose mugana mwanke ryajambo ryo mu Rwanda bose ni kwa kuntu yaciye namvuga n'ikiyagwanda cyane n'ikiyagwanda acakishiramwo cyane ariko abarundi abarundi canke abaririmbyi mutahura abarundi turafise ukuntu tumeze
tumeze kiretse nimba ushaka gufatisha mu bindi bihugu ino iwacu utariyo kandi bizokunda kuko utegezwa kubanza kwakirwa bavuga no muhira aho uzoja hose uzunguruka hose utaha hehe muhira hagaruka n'ubu ufise inoti zingana gute nta muntu n'umwe ariko arusha amafaranga yatashe muga ntagenda ngo abeyo aragaruka ariko Davis na Monia Fleur yaragiye and then aragaruka kandi akorana na Big Fizzo nivyo yarakoranye na Big Fizzo kandi turetse nivyo imbere yuko na Big Fizzo yakoranye na Mona Warda barakoranye si kuvuga ngo ni kibazo cyo si keso yo kuvuga ngo nikora no murundi ni keso y'abafana yarakeneye fanatisme y'abarundi Monia akwiye kuraba ikintu cyose cyo tumagarukana abafana yatakaje nico kintu gikuru niyirukire cyane gusohora indirimbo nziza ngo yiruke gusohora Fizzo menya ko indirimbo niba tuzoyikunda kubera Big Fizzo ntimuzamuyihunze kubera Monia video y'irya ndirimbo hariho video yasohoye yitwa Farao yayisohoreye mu Bugarago muri Kenya hari muri Kenya niho hari Ubugaragwa ntiyayisohoreye sana mu meza cyane ukuntu bari bambaye byari bisa neza mugani iyo ndirimbo yambe kigeze kundwa n'abantu kunavuze ngo Farao ntibanakumva ntayo bazi cece nyene nje ndayitse oya turayizi ko turi muri game turamukurikirana mugo bafana ndirimbo narayikunze bro Farao Joga mbe namaje no kwiyumvira kari Dubai kubera Jeff Ugaragwa hours Jeff Farao sinayikunze simubeshe mugana kunze indirimbo itwa niba ari bebe sinibuka ibintu indirimbo nyine yafashe biyayipurizo byo hejuru kwa arimvye ibintu ari indirimbo yasoye mu nyuma nziza ya bien iryoshe nakunze sana mugarange ntigezira mu bantu indirimbo itangwe kuja mu bantu buke igishasha y'amapiano ikurikirana ni y'amapiano ya Big Fizzo ya faible hari yindi high yiri kiraja mu bantu basi mugabo ntikibuze ko abantu bakimufata nabi rero dutandukanye kuba turi baba baririmbyi mugato dushaka blend nico kintu rero Big Fizzo dushije baririmbyi benshi blend ni ikintu cyambe uri kubidandaza gute ufise isura iri mu bantu imeze gute Big Fizzo umuvuge nabi numuvuge nabi ugerahise birakora aho uramuvuze nabi ni sawa kuko yarahejeje uramukundisha nk'ukareka mugabo Monia aracari new generation aracakenera abantu bamukunda parapora abantu bamuponda yeah of course yes ico rero Monia amenye ko afise abantu benshi yatakaje serious ndakimubwije ukuri afise abantu benshi yatakaje hakureza akubita ibintu vy'ibiririmbo biriko bipfubusa y'amafaranga kapfubusa cyane hakora y'amafaranga yapfubusa nafuma genda yahabana bo mwibarabara Davis nina clip ya tukiraho nyene kuri faible ya Big Fizzo na Monia Fleur ni clip yaberuka gukora novuga ati ni clip nziza cyane ngo ayikora amasanamu meza ariko ntiyabuze ama commentaire mabi yabuze amajambo mabi y'abantu otanto Monia Fleur arubahuka gufata Big Fizzo akamuhindukiza akamufata uko ashaka oya turetse ko abarundi hatabura akantu kanyine k'agakomantere kabi mugabo Monia ashwa mukobwa urarinda no kuri sindayikubeshe jewe donc ndabisukuru meze nyene umuranye ari muranye nishe n'ibintu byo gangster nkavuga ni ndarinda nyene tu mugare Monia urandenze wa mukobwa yarakwishe avugisha ko nabarakurenza niwe mukobwa turetse ari abakobwa ngaha mfata nkavuga ni vraiment bijya n'ibiyasasi wamenya azare namba ya mbere kandi uvuge ko uyu mwubahira uyu mukobwa yes Sky ariko banda kwiyumva uvuga none Sky afise igicapi cyahe je abandi mu ndi umujournalist noge nkabaza umunoro wese ni Sky mwe nkuba wewe uburemere bungana gute uratinyuka mugandi isubigana binavyo ari gukora kubera iki ntari kubikora wari gutinya yarakoresha video watinya ubwoba reka antuka ebana bijya bintu reka ndakubwire Big Fizzo ni blind yeah a part de ça ni legend
Big Fizzo wenyine ngo ni monima ngo reka ndakubwira araba nubwo bumwubahuka nubwo bumwubahuka Big Fizzo nubwo mwamufikira hari igihe unamubona ukumva ufise ubwoba ukamerereza atanagututse gusa cyangwa atanakubwiye gusa ukamwabira ico gihe uyu n'umusaza kandi ivyo navyo bigaragaza icubahiro bumuhaye yeah of course kuko ni mungana ni icubahiro umuhaye muga rero nubwo wombwiye ngo kwactinga gute sinzi ibintu wanyoje uzobindangire yabanje kubaha yari yabaye hayi mu ndirimbo yawe ariko yategetswe kwactinga kujya ya bintu byo kugira ngo kwa bavuga wowe gusabira baje narakubashe ketso ko baguponda ibiki caga narakubashe because uranyeretse nyine kuri umukobwa nyine yemera wowe uri legend biya bintu turabizi ko mu bakobwa dufite muri game aseruka mu vyambere mu kwactinga bien kwactinga bien ibintu vyo kwishebedwa kwa imanyagura cha Mona wafta ya mbere bwa Mona nibwo azoga ikigani azogere commentaire ndayimusavye ntavyo yoshobora bya bintu umuntu nzo yagize ntavyo yoshobora birateye ubwo nubwo yogo permission kavuga ati isanzure kandi rero ushaka kwibaza ko ari ngiye usanga muri shooting dit Kimana ariho yarari tuvuge ko ariho yarari edit oya ahubwo biya bintu bikoze taharisha oya ashaka kuba yarahari irabagishe no erega yarahari rero yobarinda exposa exposo katara aho biya bintu yakoze tuko turehiya image ko atarabirimwo abirimwo rero dushirako nakandi kantu kitsisa ati wowe rero turi too much nimba atarabirimwo rero hama bavuye kuri terrain bagatahana ama image ni manager yoy Chobora image yiwiwe akibona ama image amushikira oya kubibona utabibonye gare amaso kuyandi ukabona ibintu nyene uguma wiha akandi kantu nyene ku mutima erega arabona pronyo ujya ntabona clip abona amapronyo nawe nta kibazo mugabo naho bisa bisari no kubona ikintu live mani byatingetse no kubona ikintu umva ikintu yo kibonye ku telefone navuga okay mugihonye live nyarige vuga ati none biri seriye nyene ibyo ndabona sinabereye kuri tele gusa rero mukobwa kandi gufana ugati big up sana vraiment ko waranyemeje ku muri Gen vraiment biya bintu nimboneka rimwe ya Sky nawe uraturenze we bivuge nawe gira commentaire kana Sky tukaje reka ngire commentaire ntugire commentaire nko mu journaliste ngoma ngire commentaire nk'umuntu nabaye muri video vixen nk'umuntu yabaye muri video vixen nk'umuntu yabaye muri video vixen azi kwacting turagufisa abantu bazi kwacting ego turagufisa abantu bazi kwacting bien uri kumwe turaguteruye Big Fizzo uje kandi ntuje kumuririmba jewe premièrement uje mu ndirimbo yaguhamagaye Nice Guy ndashaka indirimbo iri romantique afata baze Superman Superman kataga donc yari kara arahayagiza umukobwa akunda fata rero ko yaguhamagaye muri Superman wari tukana ariko reka kugira ibintu vyuko nuko canke vyuko unye mugabo indirimbo ari gusana yari gusana n'ivyo muri vya bintu vyawe vyo kuyiryosha gawe Monia yari yaryoheje ebiciye n'umucya ariko indirimbo nico yavuga yari high none yari kugira yari high no kuvitiranye yari high yari faible bari high muri Beyonce bari high muri Beyonce no muri video bariko bari mu ndirimbo navyo bavuze muri video bariko bari mwa whisky warigeze ubona bayi twabonye script y'indirimbo hari ibintu by'imontage ngaho umugira uku byo kwerekana ko mengo hari ikintu kiri univyo berekanye muri video ahubwo bazitanguye kare ibyo bintu navyo bakora uri isoba kuboregwa imbere y'abashitsi shabiga nubwo nabandi so nubwo nabona zinyoye ziri mu bwonko arake nkoguma gahare ti religion kasha jenda keneye Davis Mahana na Lolilo yo na Lolilo uratushije rero sasa ibintu uratushije ibintu bigeze je ni muzumuri mvi ntakunda rero ntarimo ariko ni legend nawe none twogira ibiki ibintu vyuko oya kai je nukuri sinokobesha mu bantu nifuza gusaba featuring rero narimo kwitongo ndamwiyumvira ariko Davis Mahal no musi mu gitondo ravyutse Big Fizzo aragusabye challenge deja ni Superman yakoze challenge
kandi mu buzima nakoreye challenge Fizzo. I was mean sinzi gukora ama challenge. nabi antuka sindi muri bayita gute ni sindabivuze muri system ya music ngira ngo mba amakodi yayo agusavye collab like mukorana indirimbo. Oya je nayo nokwemera. Ko iki utokwemera collab na Big Fizzo? Si kuvuga ngo ndamugaye ko nivyo bavuze kumugavyo ntibirimo. Mugamba mba mbona umengo donc kandi ifoko twese tumubona uko sinzi uko ndakunda mubona ko abandi bantu mubona. Big Fizzo ifoko tumubona nka dufate nk'ubu uri nice guy uri ngaha uri muririmbyi uri kuriyumvira ko kuyumvira ko buca ukorana indirimbo na ba Justin Baby bivanye n'uburyo no bafise no byukanda hariho n'uburyo wo bufise mugabe kakugura kwiyumvira gusa gutera intambwe erega ikintu cyambe kigwa n'intambwe kandi cyo kintu kikubuza gutera intambwe ni respect uba uri kuramuha uko urumva ati ntituri kuri level imwe uca wumva ko umenye ukwiye gukora cyane kugira ushikira ya respect. Reje nubwo no bafise indirimbo zishika album zingahe no guma mbura umengo ndacakeneye gukora cyane kugira nshike kuri ya respect yo gukora na Big Fizzo. Urumva je nubwo cyo mbwira bugene Davis uri umuraperi nkeneye gukora hagiye aririmbaye no mu baririmbyi kazi b'abarundi ni Monia nta wundi sinibaza ko ari wundi baririmbanye twese bajya babashanukira aba legend n'abagena aba legend muri new generation ni Monia bakoranye dufite cyo yavuga ati okay ndakino guha featuring umuraperi w'umukobwa ari mu buninde uca bati nakarahari nakaraga cavuga ati ndacagwe Davis no sana namubwira ati nukuri legend urancaguye hariho nimba wundi yo bibona ko ari play gukora nabanza zimukorana nabanza mugenda cyarindiriye kubera icyumva yuko urindira igituma nuko mbona umengo ari hejuru cha we umuntu je navutse we nagira niryo teka ubutewa ahubwo vuga ati reka siteka mind ari teka riza mu gihe canyaco igihe c'ukuri hariho niteka tuba dushaka guhabwa tugihutishije sivyo tugihutishije cyane ibintu vyihuta ntibirama uri kuraraba rero ubona umengo na Monia Fleur yari reka ndakubwize n'ukuri hari n'abantu benshi bakoranye na Big Fizzo no musi tutibuka ni kwego tutabiruka none uzi ni kwego tutabibuka ne bakoranye na Big Fizzo bavuga ngo ni imiti ya Big Fizzo ngo si kuvuga ngo ni imiti ivyo bien ivyo babesha ahubwo ni kubera ko bahababukiye icyaka cha Big Fizzo kumva ko Big Fizzo muri kumwe akaze ikimwa hababukiye Big Fizzo ubwa mwamuhababukiye mutaragera ku rwego rwo kumva ko mukorana en fait minsi yuko uko uravuga yuko bo barakoranye hama bagaca mu hataragera rero donc rego urashaka ko wicaye ngango je nakorana na Big Fizzo tufite nka Monia aramuje nakorana na Big Fizzo ni hari undi muntu mu Burundi yo nkanga yansokewe teka mbe ndarinde uce guma wijeje ngo akorana na Big Fizzo ewe turakwibaga amva umera kujya kwifuye imyijira urumva umera kujya kwifuye imyijira tumuhiga ikagenda kandi Big Fizzo umwe mwakorana tugagoma tumubona we twakwibagira ni benshi of course ni benshi barundi bakoranye nawe meme hari n'aba DJ bakoranye nawe n'amajambo yagera avugwa menshi avuga ati gukoranye na nakanguca wibagirana ahubwo uwo muntu mugira mukorane nawe mukoranye mu gihe icahe urabikwiriyeho warabikoreye ava gukorana Big Fizzo manzi ubikorere basi apana kumva ko je mfise inoti cyo mvumengo noja kondra Big Fizzo nivyo rayigwa ko Big Fizzo no yifuza guteza donc intambwe ndende new generation mugana twe new generation turondere Big Fizzo ariko tubikwiriye en fait wiyumvire na after Big Fizzo so chanzana ndi wewe inyuma none kuci uri wewe nta ndirimbo zitanu office nta namakuru y'abarundi office ngaha hari ba Satbi hari abaririmbyi benshi sivyo hari abaririmbyi benshi cyane kandi bafite amazina hari ba Double J gute uca wiyumvira kuja gusimbira kuri Big Fizzo kandi nivyo azoza uko wabimusatse no n'umuntu afite impuwe araza akakwemera ati sino mwankira afise indirimbo nziza niyo kwankira nivyo Big Fizzo ndamutahura niyo kwankira ko wamusabye none nawe wewe uri kuyumvira inyuma ya Big Fizzo collabo za kuzwa bigenda gute sweet imeze gute reka tume dukorane n'aba bantu turi mu rugero rumwe dukorane n'aba bantu dushobora no kumva ya tuge ntidufate ngo tuve mu wa mbere tujya mu w'icumi byo mu 10 bizodusoba sivyo bizosaba kumenya ati no mu 13 bizogenda gute ivyo rero byo muri future bica biba bibi nje kera abantu turatahura dushaka kumva ko twokona Big Fizzo tube hit cyane biruta kandi ronka izina ni bien kuko Monia agarutse ubu
Yeah. agarutse kuvuga ubu inyuma y'indirimbo ya mbere n'iya kabiri yatangwe gusohora andi Monia yasohora nk'urengana nk'uhita nyene nk'uhita mwagarutse muri indasubo kwera nde Big Fizzo iyumvire iryo zina ryande arironse kubera nde Big Fizzo yani umva ko ari indi kimwe hari ikindi gihe adusho kuvugwa cyane nka nk'iki gihe nta na kimwe tubitega amazi nta na kimwe mu bindi mbwa narabivuze Davis on sait jamais ejo uguraca bugacana ya reka ndakubwira igituma ndetse tutashaka kuvyuka tubona ko reka ndakubwira igituma reka ndakubwire na meme n'abanyarwanda niyo baje no mu Burundi barakubwira ati na Dobe nayo ati je nguma shaka kumukora ku maguru umwe agaca ntanga ko icubahiro nawe ashaka guha mutonya we yamwigiyeko nga Dobe niwe abayipfuza ko yokimuha icubahiro ni kubera iki ni kwa ziko nka Dobe nawe kagena Big Fizzo bien bigani collab ya bien isa neza kubera iki Dobe yarabikoreye arakoreye chat cyo gukora na Big Fizzo amuga Monia nta chat ya Big Fizzo yarafise sindakubesha gusa ni bien ni sawa kwa no muri region nawe ategezwa kuduza hasi mbwa tugiye kubiraba ngo ichat nta na gito oya tukiraho nyene warugeze kwa Dobe ni Dobe canke ni mu Rwanda baguma baturungikira abaririmbyi bagiye batandukanya tukabaza kudukorera amasho canke tukanaryoherwa gose tukabona nivyo tutari twiteze canke nivyo tutari dusanzwe tubona mu biteramo abarundi bategura canke twe dusanzwe dutegura gasanga dutumiye umuntu turabonye spectacle niniya turabonye abantu benshi bagiye batandukanye ugasanga abatumiye umunyarwanda hariho ofeti ikintu novuga nka changement kiba kibaye baguma batungikira abaririmbyi ni benshi ariko abaririmbyi kazi sinzi ko ari kubabanira sinzi ko ari kureka kubaturungikira cyane eko no mu Rwanda wibaza ko ari impamvu ba Knowless batabaturungikira bajya ba Marina de Port kumva wibaza ko ari impamvu Davis Morel batabaturungikira bajya baririmbyi impamvu nibaza turetse ko abantu babitegura bafise ivyumviro vyabo byo kubitegura mugabo jena nipfuza ko badasubira gutegura amasho y'abaririmbyi mu Rwanda nukuri twabarusha nukuri sindakubesha ariko nitwe tubatumira n'abafise amafaranga babatumira kandi bavuga ko bafise imitahe abarundi babatumira dara oya se barundi kuko nta nama baza kutugisha baba bazigara ivyo mu sabarundi ko twivyo dukunda nk'ubu rero ubu usanga jewe nabo duhurije ku ndirimbo ye y'umu Nigeria ari nasho gihemeruka no kubona na post yawe Davis urashaka kugwanya uwanka abanyarwanda nawe iwi bagufatanye na Simbizi yarapostinze ngo nta ndirimbo nimwe ya Dobe Serie no kuri kwa mureka ndagutera inkuru. Watari wayi yakoranye na Diamond ngo nta ndirimbazi. Wallahi je bavuze Dobe. Reka ndakubwikira bavuze Dobe. Nabo reka ndirimbo ya ntuze. Kanje narinzi kari yo ndirimbo yo yafise. Warusikari yaje kukuririmbira yo nyene. Je sasa yari bavuga ko bari mbazi none uyu muririmba je kuririmba ibiki. Sinabimenye ko eriki je ndumuntu sinakuze cyane nkunda imiziki yo mu Rwanda no kuri. No kugeza nino sa. Hari abarimvyi benshi bari hit mugaje ntazi. Kandi nusanga bazwe mugaje ntazi uko muziki wo mu Rwanda Bruce Melody ntawuzi oya Bruce Melody ndamuzi because yaje muri Primusic kandi Bruce Melody niwo muririmbyi wo mu Rwanda amaze kuzino incuro nyinshi amaze kuzino incuro zibiri ya zigiye kurikirana kandi atagiye kinege haciye wamumenye kubera yaje Burundi Bruce Melody ubwa mbere namumenye aza mu Burundi cyasanga ari indirimbo ziwe zimwe narinze ngo ntaze kariwe na Dobe ni ukure vyagenze na Dobe nari indirimbo zimwe ziwe za kera sinanze kariwe Dobe kandi sinamenya ngo ninda iziririmbye sinavyo sinavyita namenye indirimbo nakundi indirimbo sinamenye ngo aziririmbye impamvu indirimbo namenye yiwe nkacavuga ni Dobe yaririmbye ni rya featuring na Diamond impamvu nagumye mbaza none uyu mutipe afise indirimbo izahe ndazimenye nje kuri YouTube yaro warabipostinze cyane kuri Instagram sara nagumye mvuga ati mumbwiye no kuri nta ndirimbo kaya vyari seri nta ndirimbo yibona ko narinze simbeshe ya nuko yakora igituma ndabitabona ko atandirimbo nyinshi jenza abanyarwanda menye niyo menye jembe menye ndirimbo bakoranye na ari ndirimbo ari umunyarwanda bakoranye na Orege umunyarwanda bakoranye na Orege Papa Cyangwe ya Papa Cyangwe nagiye kumenya bakoranye na Orege chabiba nguma konza kumenya izindi ndirimbo bayidoye bakoranye na Orege ari hit goes mugana namumenye kuri we mugabo ko nkunda ibintu by'amafilme
kandi bakora ibintu baguma bavuga mu donc mugasobanuye ngo papa canga ngo twumere muri ivi na ibintu by'abanyarwanda kuri oya ni muri guyanje bro oya bavyumva abanyarwanda badukurikira kandi harimo abantu benshi tuzinanye mugihe indirimbo zabo n'ukuri kandi ari gihe nyinshi ndazikunda ntaziri abaziririye ngo barabaye mu Rwanda hoho Davis igitangaje nico ibaze Davis yabaye mu Rwanda ariko ngo arabankangira barase kumugaburira oya asha kwaya ko reka ndakubwire je nubwo mba ndi hariya hababaye hari abarundi benshi mba nkunda kubona ko ndi kumwe n'abarundi bacu donc uko burya biya bintu ya mutipe yavuze ngo abarundi abanyarwanda ntibakundana nukuri mwene mufisa n'umutima mufisa amahanga ya jihad yaraje yaradukuriye inkoni ku gishitsi yababwiye ati ivyo mwadukoreye ngo rero ngo muyashire mu isaho ngo ibintu mwadufite twese ko tumeze ariko mwebwe umutima w'urukundo mufise mu bubandanye erega we naho yavuze nabi erega we rero wivuze mu rufaso nivuze neza mu kirundi we bivuze mu kinyarwanda abseton yiwe we bivuze mu kirundi we bivuze bamwe muri kamera kubita nk'umugore mwavuze ngo tuje tubakire nka kujya ngo abanyarwanda ngo abarundi ndababwiye ngo umusubiza mbere mu isaho twangira nitwa mutatahuye Davis kubera natwe abarundi nuko tumeze kandi turi bwihindure ngo tubere nk'abanyarwanda kuko twiyeretse niko tugufata natugufata nk'iki ariko yababwije ukuri ari abantu amajambo ni meza amajambo ni meza kandi bigane biyagenda bitahura biyagenda bitahura kuko no mu Rwanda ugiyeyo uri umukobwa ukaba uri mu kabare dufate nka minui baba bazi kuri maraya mu Rwanda ego nubwo uri kumwe ngawe wicanye na boyfriend wawe harashobora kuza umungu akaza akubwira ndagukeneye tuyaga atitaye wo mwicaranye abazi kuri maraya donc niyo nizo vyabo ugatenga mu Burundi ntushobora gutora umuntu wese wishakiye ngo minui ngo nikora ubonye minui ngo ari mu kabare ngo nice guy ngo tugende ndakiye ko tuvugana niko eriki bwa buntu twe dufise abarundi donc kwa kumva ko umuntu ukeneye kumuha agaciro kiwiyo mugabo oya agaciro kari ku masahani ko agaciro abanyarwanda agaciro muri maze gushikana ihereho ho mu Rwanda abafana vraiment ndabakunda uko nyine muri kandi si imico mibi kuko imico mibi mufise imico yanyu dufise imico yacu kandi usinashobora kuvuga ngo ni imico yanyu mibi kuko namwe mufise mushaka kutuvuga ngo dufise imico mibi mwe ni imico yanyu myiza kuri mwebwe uti rero ton jihad yakoresheje mu kubwira abarundi yuko mwebwe mutazokwakirwa kurya mwayakiriye nabi twayakiriye nabi muga mu Rwanda kandi amajambo si mabi ton yabivuze amajambo si mabi kuya yatubwiye uko bari je nimba ndakumwe nice ka je sinkunda abantu b'inzobe jihad umuvuge buke nava kuvyukira ko biramusha basha acagenda acagenda ujya kwicaritse ku gasonga bugari urazikurarako yewe biramusha je ivyo nibindaba ivyo arabizi nawe nyene biramusha because jihad ni umunyarusaku nivyo kandi vraiment uri umunyarusaku abibereye kandi urusaku rwe ruramutunze ruranamubereye abikwiriye niyo mpamvu nabate abikwiriye mugabo urusaku rwiwe ruzeruraba n'ahantu rugarukira bijya urusaku ni rwiza kandi rukongera rukaba rubi kujya ko abantu tuba beza tukaba babi sivyo ashobora kuvuga ikintu kimwe aho yakura ca kintu ciza akakibura donc ushobora kuvuga ikintu hamwe wakura twa tuntu duke ukacana tuhabura ego sivyo nimbiro mu kuje deja jihad abantu benshi mumenye mu Burundi kandi arashobora kuba yari yicaye mu Rwanda zingo none turamunze oya no kuri kwa Mungu sinokubesha jihad n'ubu hari abantu benshi batamunze mu Burundi mu Rwanda nivyo baramuzi ntituzi ko ntituzunguka ntituguma tutembera mugabo ukuntu uri proud nivyo ukora biragaragaza ko mu Rwanda bakuzi neza mugabo ntiyijajane ngo mu Burundi baramuzi mu Burundi n'abantu bo bamunze nitwe turi muri industry
Ka tugoma dukurikirana. Kwa tuguma turaba mbega ikindi gihugu kimeze gute, mbega urusago rw'ikindi gihugu rumeze gute, tuma tuwe turi bagatamba ko turi muri industry. Tugeze kumenya industry y'u Rwanda imeze gute, katumana hari akantu kari karidumbagiza kitwa kijihadi, bakavuga urusaku. Urukumva tegereza tugakurikira gatoza kuri Westar ati. Jihadi no umustar cyane mu Rwanda. Mugase umustar mu Burundi. Dutandukanye. Yarabaye umustar mu Burundi. Oya ni yamubaye. Wa mbere yatanguye kubabwira. Yaranabavugiye avuga ati nayo telefone ya Dobane nimusuye kuyagiriza uri hano. Iryo niryo kosa rero yakoze jihadi, ariyo byatumye ndamubwira nti jihadi. Hari ahantu ukura amahera cyangwa ukuri ciza cyangwa ukuri urukundo. Abarundi turabanyarukundo ariko turabantu babi. Iyo kinda gikubwije ukuri. Abarundi ufise urukundo mugo tweretse ko mengo atugaya turakwihindwa ko yakwinzoka sinda kubesha ngo mgo ndari n'umugani ngo ubwa ngo utazi umukunda murunda munzu ndakugize ukuri abarundi turakwereka tugukunze turabikwereka tuti naho woba hehe nubwo twokumva kuri mwibarabara turatora ideni tukaja kwagukura abandi ufise urukundo mugabo mugihe utweretse kuri sadunda umva chatumera kuya kwa ntuzenya kwa satani donc ukuni yindutse Yesu mwijuru kandi yarazi kari munsi ya Yesu azi gatanu ubasha afise bwa hatari ko kurenga Yesu chatukubera inzoka kiya kintu kibire cyamubayeko jihadi no yari karakundwa gushika nahajya avuge bya bintu byose nigiye yazi n'undi yari karinjira mu Barundi mbwa gushika ino saha hari abantu benshi amaze kumuvako ndabifitiye icemezo none icyaha yakoze turetse ko yaba yavuze abarundi ngo abarundi ngo biga ni vyabo kumenya babakira ategeza kutubwiza ukuri ko yarabwije ukuri ngana karere kameze hariya natwe tukamenya tujye mu Rwanda tuzitwara uko tuzoza kubisembereza kandi nitwisembereza ni turi ba donc ari abantu hari umugari nuko ndabibagiye gato ndaza kuyibuka ndaza kubabarira jihadi kuca fata umuririmbyi kazi sivyo mu Burundi hari abantu bishe mufatira ku citegererezo ukaca umushira down hajya ari abantu bibuwa wikuyeko tucemeranye uvuze umuririmbyi kazi yafashe turabizi ko ntazi kujya umuntu yafashe Belle nice mu kiganiro cyo jana gikurikanye bien kandi ahiwe haciye nk'imata nk'icumi bagishizeko gukaya kecuru Wego kaya kicho ka satubi muno kuri ngo niwe mukobwa wambe atabikwa na make up ibaze vraiment kuvuga ngo Belle nice nabikwa na make up ibaze naramubona ari na make up akoresha naramubona ari naturel birava nacheribuka Belle nice na make up akoresha amafaranga ivara ukavuga ngo na make up ni mubereye maraberewe na naciye ndamuranda avuga nti jari rero nubwo uri mu mizima wabivuze waborewe jihad ari tupa ni wovuga ko Belle nice donc ukuntu yamuvuze nk'umuntu amuzi bien amaze kumubona basi na foto amaze kumubona visage atisize ko yashatse kutugaragariza ko mengo Belle nice ni mwiza yisize donc atari atisize yavuze ngo make up Belle nice ashaka yihebe ntimubereye yavuze ntimufata like nimufata nito gufata ibisigwa nikubereye ikintu kitagufata nacu hinduka ko nico yashatse kuvuga gender oya make up nubwo tobikubereye ni beshi tuzi make up zitababera ariko umubiri itagufata gute kuko make up ni kintu bakongereza ko ari gihe umuntu yisiga ugasanga aracari kwa kundi turetse uko ikintu rero cy'urusaku ca mbere kugira ngo wavu wigaragaje ko umunyarusaku waravuze urusaku rubi no kuri ko Belle nice ntuzita mubereye make up oya amabije yavuze yavuze byo munsi navyo ngo je byarase ko natahura jusqu'à men oya narumiwe jihad no umuntu yanyumije jihad n'amarori yakura bituyenda yakorogera ntazi no gukoroka muri izi dread zande nkavuga hagaza navuga ko dread zande ari nazibi urumva jihad reka wewe uzozuraza mu Burundi wigira kwa Natasha aguha amafaranga ko Natasha akunda bose ntuze umva akunda wewe
umuntu ko ufise ibintu bya hatari umuntu kuri hiti Oya. ashakunda bose no mu Barundi ngaraza akakubwira ati vraiment ico ushaka ya mbese waratwara n'abagenzi abagenzi biwe nico ciza tuzoguma tunakimuvugako cakimushi donc yakubonye ikamushikira aragaragaza uburyo bwose ico kibazo cyagikemura ego rero nawe yagukemura ibibazo mu bandi urumva uri mu bandi n'ukuri uri mwishira hamwe uri muri ekipe yiyo urumva nta gihaho ucakirekire wumva ngo uri umunyarwanda kucuze rero gufata ngo guciye ngo ndiko Natasha uki hagira Natasha n'uwabererwa na makeup kusha very nice natubwire mugako yako zikarana suma urumva azi ashitse mu Burundi nca ngenda ko Natasha bakayiki icumba kirikwa ngo mutosha no kuriha wowe warashiye kukira wakirisha ngahe umuntu nifashanye rero kwipendekeza bavuga nabi oya serieusement uravuga nabi sérieux bibi ari kwipendekeza mu gihe rero uzi ko ejo umuntu mwizeye jana kwijana kibaho nimba uramuseka kura kwa Natasha itategeza gukura kwande kwa Bernice utegeza kumurema icizere mu bantu ya ntuzaho buzogukere uri none je yogira ingorane Bernice akamubura nimba vyaramubabaje dufate bashaka ko bitamubabaje n'ivyo ya kuko abantu bafite umutima woroshe avuga ati mafu nibisanzwe don't worry uvuga uko ukeneye c'est bon mugari abandi nabo uvuze ko akantu baca bagashira ha nani rero muri ivyo bibiri tuzi Bernice kunametse none dufate rero muri iyo sense yuko yagashize mu mutima akaba ari muri ya question ca kibazo Bernice yoba ari ruhande we ategetswe kimukemura kwero kimukemurira tureka kwigira marayika murinzi oya dufate nice guy Bernice kwera nzikari rasta woman that's you could barasta rene nimuzo matubwe abarasta sasa barababesha umengo ne abantu mutegeza gukomereza ko mushaka umengo ni matera zo kuguma mushira mu bishimwe baraba je m'en fous naba ego nivyo mugabo nabona abantu kimukemurira mugamatse kukivamwe no ndamubwira kugira nyavuta ari rasta nani amushira nk'umutima mu amushira nk'umutima mu ndamukunda Bernice ndamukunda n'umujama wanje vraiment arabizi mugabo ongera ko she's a rasta woman n'umurasta dufise yitwa sex mama ndamukunda ariko ko yimbe n'umuntu nyine ari ntumubaze mugabo umenya ko nawe wenyine aragira ahantu akaruha of course haragira ahantu ibintu bikamuruhisha uno muntu akavuga ati ahantu mwarengereye no nimba bintu byage ibaze wagiye nturi muririmbyi kuri afishe wagiye gushikira umugabo wawe avec n'umuririmbyi avuye mu kindi gihugu uri mwereka urukundo yari kureka ntaze akagenda Satbi mugara mwoshe gateka du famille ya Satbi tugende twese aragenda aramuherekeza ukacuza ubona abantu bose kwavuga ngo yamwivye telefone bageze mu mabere yambuze yari yambereje ntiyari kujamwa telefone mu mabere gusa ntiyari umufuko acaza gushira we yari sexy cyane yari boneka gose yari sexy kandi nujya mu bado Ben nakure niyo hodo Ben yari yambaye nk'umuturage yari yambaye sengeri
hariho abirabura yeah